Ikaze ku Gasusuruko TV, urubuga usangaho inkuru zungura ubumenyi kandi zitanga amasomo mu buzima busanzwe zerekeye umuco, amateka, sosiyete, ubuzima ndetse n'ubuhamya butandukanye. Kandi akamenyetso gatukura kanditseho subscribe kugira ngo ujye ubona byihuse inkuru dutangaza. Reka tubagezeho umugani w'Imana n'umugabo wafashe inzira akajya kwibariza Imana impamvu umuryango we udahirwa. Numwe mu migani tubategurira twifashishije ibitabo bitandukanye by'Ikinyarwanda. Kera habayeho umuntu akitwa NGERAGEZE. Yasanze sekuru akiriho. Mu mabyiruka ye yasanze baba badafite amahirwe. Barahingaga ntibeze, bahakwa ntibagabane. Nawe ubwe biza kumugendekera bityo. Ariko yafashe igihe abonye atagabanye yisubirira iwabo. Asanga kwa se no kwa sekuru inzara inuma. Aza kwihererana nyina aramubaza ati: "Wowe wabaye aha kera, ntacyo sogokuru na data bapfuye n'Imana?" Nyina aramuhakanira. Noneho ajya kubaza se. Ise aramubwira ati: "Nabaho sindabonana n'Imana." Yegera urwuririro aramuhanuza ati: "Hari icyo nkubaza. Ntacyo mwapfuye n'Imana?" Sekuru aramusubiza ati: "Umva mwana wanjye, naravutse nsanga abantu bavuga Imana y'u Rwanda rurema, ariko sindayica iryera. Habe n'umunsi n'umwe." NGERAGEZE arumirwa arataha. Bukeye mu gitondo ajishura umuheto wa se n'umutana w'imyambi, ayisohoramo ayishyira ku kirimbi, akubita ku bitugu. Arasohoka, ageze hanze ahamagara se ati: "Murabeho ndagiye, ariko nzagaruka kera. Ngiye kureba aho Imana iri." Akiva mu rugo arenze umuharuro abona Imana yihinduye umugabo. NGERAGEZE aramwirukankira aramushyikira, aramusuhuza ati: "Uraho wa mugabo we?" Undi ati: "Uraho nawe." NGERAGEZE ati: "Ese uragana hehe?" Umugabo ati: "Ndeka yewe, ndajya kwanjwa." Undi ati: "Uranjwa mu biki?" Umugabo ati: "Mbigutekereje ntaho twajya." NGERAGEZE ati: "Pfa kumbwira mu magambo make." Undi ati: "Naravutse nsanga data na sogokuru ari abakene. Ntako ntagerageje ngo mbukire, ariko buranga buranyokama. None ubu icy'ingenza ni ukujya gushaka Imana ngo nyibaze icyo yaduhoye cyangwa nyiroheho, ahubwo duhane." NGERAGEZE ku mutima ati: "Si urw'umwe." Araterura ati: "Wa mugabo we, nanjye nicyo cyanzinduye. Uko ndeba ukuntu afite shinge na rugero, ni nako data na sogokuru bimereye. Bemeza gushakira hamwe Imana, bafatanya urugendo." Uwo mugabo abaza mugenzi we ati: "Witwa nde?" Undi ati: "NGERAGEZE." Undi ati: "Wowe se?" Uwo mugabo ati: "Nitwa Manirarora." Baragenda barara nzira. Bwije NGERAGEZE abaza Manirarora ati: "Mbese niduhura n'Imana tuzayibwirwa n'iki?" Undi ati: "Hari uwayibonye maze angereranyiza uko isa. Igihe umuseke utambitse." Manirarora ati: "Ngiye mu gicucu." Undi ati: "Ndakurinda." Manirarora ageze hirya yihindura intare agaruka atontoma. NGERAGEZE ayikubise amaso ariruka. Intare iramugerekana, iramufata, iramugaragura, ariko ntiyamurya. Ibonye yaguye igihumura ahinduka Manirarora, afata NGERAGEZE aramubyutsa ati: "Ukanzwe n'iki?" NGERAGEZE ati: "Hora hora wa mugabo we, intare yarinyishe nkijijwe n'Imana." Manirarora ati: "Ese irigitiye hehe?" Undi ati: "Sinamenya." Manirarora ati: "Cyo subira imuhira, ntawarwanya Imana, ariko nugerayo ishya wifuzaga urarisanga." Nuko umugabo aramuheba. NGERAGEZE inzira yirira kuyimara. Ageze imuhira asanga umudendezo, amashyo y'inka n'undi mukiro utavugwa. Ari kwa se, ari kwa sekuru. Bati: "Ni koko Mana ni wowe ugaba kandi ukwambarije ku ishyiga umusiga ivu." Kandi akamenyetso gatukura kanditseho subscribe kugira ngo ujye ubona byihuse inkuru dutangaza.